Ma TV izleyenleri, sizlerden ricamızdır. Videolarımızı izlediğiniz zaman, programlarımızı izlediğiniz zaman kanala abone olmayı unutmayın. Unutmazsanız seviniriz. Ayrıca beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çünkü sizlerin en ufak bir desteği bizim için çok kıymetlidir. Ma TV'nin daha da büyümesini sağlayacaktır, gelişmesini sağlayacaktır. Nika zu pasa beno. Hîrê çênê xo benê, hîrê lazê xo benê, zu kî çêna xo bena. Sonê cayê gilê koy ra, saray de vindenê. Saray de vindenê, nê saydkar benê. Birayê xo sonê sayd kenê. Sayd kenê, vanê waya ti ma rê çîyê hazir ke, vanê ma somê yeme. Yemek ma rê hazir ke. Vanê hama to ke temizlîyên, pakilîyên kerde, zerre rute, to ke toa zu kî pisinga xo bena. To ke toa dî, vanê bara pisinge ci de. Na zerre kena pak, zu hevda wizime vênena. Hevda wizime vênena. Qesê birawu sono vîra, erzena fekê xo. Erzena fekê xo. Adir kena we ke yanî birawunê xo rê çay serno. A pisinge sona mij verdana adir saynena, kirvite çin a, gilê koy o, saray a, cira lewe de çin o. Yena tewer bervena, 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 vana nika birayê mi sayda yenê, ez vana yemek sutur poy, çay sutur poy vana ci rê. Nîya vana ke pê koy de ha o du gineno we. Du gineno, wurzena ra xo rê o du cêna sona. Vana şêrê ez adir biyarî, balê yemek poy, ne poy, birayê mi nika sayda ra yenê. Sona ke adir wekerdo, daynê nêro ser, çeneke ra azeve dev, devero girs merredîyo ra. Gosê xo derîyê, gosê xo yê zu do xo ra, zu kerdo binê xo ra. Çeneke nîya perra vel gureta, mêsu ser ra kena, sorek lozine de daynê gîrînê. Daynê gîrînê. Çeneke dest siknena pa, vana me, dev wurzeno ra to wono, vana me. Sona yawas oncîna sona leyê çeneke, vana se beno, vana adirê mi şîyo we. Hevikê adir bide mi, vana bêr xo rê yemek poy, çay ser, vana birayê mi nika sayda yenê, vajînê mi de. Adir dana ci, tenêk dayn dana tiro, kena pêse. Vana çapika so, dev nika wurzeno ra yeno, vana to wono. Dev re, devek zu çim beno, çimê xo nîya werte sarî ra beno. Wurzeno ra, a çêneke ra vano, uf, vano, buwa qulê xemta ra yena, kam ame ta? Vana nê, mi kes nêdîyo. Vano zu am, vana zu amo ta şîyo. Wurzeno ra, a çêneke tersu ver remena sona, daynî çarç benê, linga xo ginena ro kemere, goyn linge ra yen, awa goyn taqîf keno ve daynî ra yeno, yeno verê çor. Çêneke, birayî vanê çor keşî hîç ra meke hata ma nîm. Yena ana adir kena we, dev yeno verê çiwir. Na werte çiwir ya şêr kena. Dev vano, de hey qula dilinge, vano, na çiwir ra ke ti ça ama çê ma ra daynî arda, adir ardo. Ra nêkena, vano ke ra nêkena, ana qilika xo nîya werte çiwir ya bide mi. Lew nan pa son, vano. Qilika xo werte çiwir ya nîya kena ra der, lîno, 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 goyn keno jay, çêneke bolmis bena. Bolmis bena, birayê xo son de sayd ra yenê. Sayd ra yenê ke nê yemek o, nê toa, vanê ti çaya nîya kena, tersu ver qal nêkena. Vana nê o sînê mi toa hazir nêkerdo. Neyse, maneno roza bîne. Onca birayê hîrêmena pîya sonê. Vanê ma bême ke yemegê ma hazir bo, çayê ma hazir bo. Yenê ke onca toa, dev onca yeno. Roza dîna dev yeno, onca vano bêçika xo, vano werte çiwir ya bide mi, lûn. A bêçika daye çekmis keno, goyn xawe de bena ja, onca bayilmis bena, bolmis bena, ginena hardo. Yenê. Yeno onca ke yemek çin o, vanê waya to rê sî yo, ma ra vazê yanî, ti ça tersena, ça yemek nêpozena, ça? Birawo pîl vindeno. Birawo pîl vindeno, vano ala sima şêrê. Sima şêrê, vano ez xo dan we, reyna ça nîya kena. Sono xo dano we, bino ondêl. Nîya dano ke ame, çêneke ra vano bêçika xo bide, tersono, sono xo dano we. Dano we, bêçika çêneke lîno, onca çêneke hen hîrêsiz bena, ginena war. Nika son de yenê vanê ewrik ti çê de vîya, qey a yemek çin o, çay çin o. Toa ma rê hazir nêkerdo, o tersono vey nêkeno. Neyse, roza bîne birawo bî vindeno, birayê wertî vindeno. Birayê wertî vindeno, onca dev yeno verê çiwir. Onca o remeno sono xo dano, onca bêçika çêneke lîno, çêneke bolmis bena, onca toa hazir nêkena. Roza hîrêyine birawo qiz vano ez vindon. Sima ewro şêrê sayd, vano ez vindon, ala rê çi vano, çi yeno na çê. Nîya dano ke dev vejîya ame, beno ve şimşêrê xo ro. Werte çimê heşt dev de dano piro, yarmis keno. Ha, gosunê dev na doye de çorî asmis keno, birayê xo yenê. Yenê zirçenê vanê guyê no çik o? No çik o? Vanê îşte ma kist, vano dew vî kist, vano çay sima qal nêkerd. Ha, sonê, ê çêney sonê, a çêneka ozevê fîne ra xo benê. Sonê benê dewa a pasayî de, ê çêney mêrde kenê, her jû hîrê birayî, ê çênunê bînû cênê, wa dênê danê ê lazê pasayî. Ha, uza de qedîna, yanî bu zevk bi. Kuk nêzono yanî.